Uba Vivex IPS SP ke East Khas Hills District haka kerwa haka janmit jong ka arpuai teri Risau arja arpusan ula pentip bau ganja ubala pombat jenrat daki pulet haka por menstep haka snong lat lulong udan hadu kemba shipautan. Laong bau niu ganja la thong haka jaka ka bahe palat san ekar haka tega snong. Ula pentip baga jinglet pombat jenrat komisi benta ka kamban yakun ya ki kam jingdi penbuat kladan benta daki pulet bat ki bor penyat ke district ke tenat forest ke tenat excise bat ke state anti narcotics task force ANTF. Hadian ke jing pombat jenrat yau ganja la thang no sendon yu uha ka tega jaka bat ke kerwo ke benrap baga tenat pulet kalong persya ya ki kam drugs bat ke temu banyada ya ke imlang sa lang. Kekerwa ke penkut baka jing thung ganja kadai ke babian batkan kring yaki kendon ke NDPS Act. Habatin pej bahagi ki shop ke shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ke shop plus F haka jing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.